Dziękujemy bardzo. W kategorii duo, trio, buława. To Hej, zbieraj kręć pałką, tańcz z nami, z mażoretkami zawsze damy czatu. Wcześniejszy gossip, ekskluzywny świat, zbieraj, by taniec szedł w świat. Hej, mażoretki, ruszaj w tan, pomóż nam tworzyć ten piękny plan. Dzięki tobie każda chwila jest nasza, zbieraj mażoretki, nasz wspólny czas.